Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻo e peesi ʻo e Hunuaki Naʻa Lalafo. Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ko ia ʻi homou ngaahi taimi ʻataʻatā ke hoko atu hoʻomou muimuiʻi ʻetau polokalama. ʻOku ou ʻoatu ʻa e fakamālō māʻolunga kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou hanga ʻo tufaki atu ʻa e polokalama ko eni ʻi he ngaahi founga kehekehe ke lave ai ha niʻihi hotau fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani ʻoku nau lau mo ako fakaʻaho ʻa e haʻu ʻo muimui ʻiate au. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ko hono ʻuhinga ko e ʻaho Tuʻapulelulu foki ʻo e uike kuo ʻosi, naʻe hoko ai hoku ʻaho fāʻeleʻi. Pea naʻe fakamanatua pē ia ʻi Sōleki ni ʻe ha niʻihi ʻo e ngaahi kaungāmeʻa naʻa nau meʻa mai ke tokua ke fai ha fakalāngilangi ko e aʻusia mo e ʻaloʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua. Ka naʻe toe kanoni ʻaki ʻa e fiefia naʻa ku maʻu, koeʻuhi ko e ngaahi talamonū naʻa mou ʻomai ʻe kimoutolu ʻa e niʻihi ko ia e fāmili ʻo e peesi ko ia ʻo e Hunuaki Naʻa Lalafo. Pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō ko hoʻomou manatuʻi ʻa e motuʻa tuʻa ko eni ʻi hoʻomou ngaahi lotu ke kau atu ai ʻa au mo hoku kiʻi fāmili ko ha moʻui lelei koeʻuhi ke hokohoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō māʻolunga kiate kimoutolu. ʻOku ou loto pē ke ʻoatu fakalūkufua ia ʻi heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni naʻa tō ha niʻihi, kapau te u lau fakafoʻituitui atu homou ngaahi hingoa. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au ʻi he pongipongi ni, koeʻuhi ko ha meʻa naʻe fai ki ai ha sio mo ha feinga ke fakapapauʻi ko ha ngaahi maʻuʻanga tokoni naʻe fai ki ai ha vakai ke lava ke tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he pongipongi ni, ʻa ia ko e tohi ia ko ia te tau lave ki ai ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou tui ko e ʻosi pē ʻa e tohi ʻe ua ko eni, pea toe pē tohi ʻe taha, ʻa ia ko e tohi ia ko ē ʻa Malakai. Pea hangē ko e meʻa ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku tau lau ʻi he pongipongi ni he tohi ko ia ʻa Hakeai, pea mo e tohi ʻa Sefanaia. Pea ʻi he uike kahaʻu te tau fakaʻosi leva ki he tohi ko ia ʻa Malakai, pea tau teuteu leva ki he taʻu foʻou, kae te tau hoko atu ki he fuakava foʻou. Ka kimuʻa ke u lave ki he tohi ko ia ʻa Hakeai mo e tohi ʻa Sefanaia, ʻoku ou loto ke ʻomai ha fakamāʻopoʻopo fakahisitōlia. Ke ʻomai ʻetau fakakaukau pea fakamāʻopoʻopo hotau loto mo ʻetau manatu ki he tuʻunga mo e taimi ko ia naʻe ʻi ai ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e kakai pe ko e fānau fili ko ia ʻa e ʻOtua, ʻo aʻu mai ki he taimi ko ia naʻe hū mai ai ʻa e ongo palōfita ʻe ua ko eni, ko Hakeai pea mo Sefanaia. Naʻa tau talanoa foki ʻo fekauʻaki mo e taimi naʻe vaeua ai ʻa e puleʻanga ko ia pe ko e fānau pe ko e hako ko ia ʻe toko 12 naʻe ʻiloa ko e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA ia naʻe vaeua ongo puleʻanga ko eni ia, ʻo hoko ko e ongo puleʻanga kehekehe ʻe ua. Pea naʻe anga peheni leva ʻenau nofo ʻi he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Naʻe nofo e faʻahinga ʻe toko 10 ʻi he tafaʻaki fakatokelau, pe ko e noate, ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Pea naʻe hoko leva ʻa Samēlia ia ko e kolomuʻa ia ki he puleʻanga ko ia ʻe 10. Pea mavahe mai leva ʻa e hako ʻe ua, ʻa ia ko e hako ʻo Siuta mo e hako ʻo Penisimani, ʻo nau nofoʻi ʻe nautolu e tafaʻaki fakatonga ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Pea ʻiloa kinautolu ko e puleʻanga Siuta. Ko e meʻa naʻe faitatau ai ʻa e ongo puleʻanga kehekehe ʻe ua ko eni, naʻa nau tafoki nautolu mei he ʻOtua ko ia ko Sihova, e ʻOtua Fuakava Motuʻa. Pea nau tui, pea nau ului, pea nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi lotu ʻotua tamapua ko ia naʻe lotu ki ai ʻa e kakai pe ko e ngaahi kaungāʻapi ko ia ʻo e faʻahinga ko eni ʻe 12. ʻA ia naʻe hoko tatau ia ʻi he puleʻanga ʻi he tafaʻaki fakatokelau, pe ko e faʻahinga toko 10, pea mo e puleʻanga Siuta. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha kau palōfita ke nau hanga ʻo fai ha fakatokanga, ha fakamanatu, valokiʻi kinautolu, feingaʻi nautolu ke tafoki honau loto mo ʻenau fakakaukau mei he lotu mo e tauhi ʻotua tamapua naʻa nau fai, ka nau tafoki kia Sihova. Pea naʻe toe ʻoange ʻi he taimi tatau mo e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi tautea ʻe fakahoko ʻe Sihova kiate kinautolu, kapau ʻe hokohoko atu ai pē ʻenau vilitaki ʻi he ngaahi tōʻonga moʻui mo e ngaahi ʻulungaanga ko ia naʻa nau fai ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e palōfita ko ia ʻa e ʻOtua mo e tuʻutuʻuni ko ia ʻa Sihova. Pea ko e taha leva e ngaahi meʻa naʻe talaange ko ē kia kinautolu, ʻe ʻi ai ʻa e kuonga mo e taimi ʻe hanga ai ʻe Sihova ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi puleʻanga ko ia mālohi ʻo e kuonga ko eni, ke fakahoko ʻaki ʻa ʻene tautea ko ia ʻe fakahoko ki heʻene fānau. ʻO hangē ko ia naʻa tau ako ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he taʻu 721 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi, naʻe haʻu ai ʻa e puleʻanga ʻAsilia ʻo nau hanga ʻe nautolu ʻo maʻu pōpula ʻa e faʻahinga ko ia toko 10 naʻa nau nofo ʻi he fonua ʻo e tokelau. Pea fakamatala e talanoa e ngaahi lēsoni naʻa tau fai kimuʻa, pea ʻave kinautolu ki he ngaahi fonua ʻi he tokelau, pea fakamoveteveteʻi kinautolu. Ko e founga ena ʻe ngāueʻaki ko ē he puleʻanga ʻAsilia, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo toe tuʻu hake ha puleʻanga pehē ni, pe ko e kakai ʻo ha puleʻanga kuo nau maʻu pōpula, ke nau toe fakafāʻūtaha, pea nau toe ngāue fakataha, pea nau tuʻu hake ke angatuʻu ki he puleʻanga ʻAsilia. Ko e founga leva naʻa nau ngāueʻaki, ko hono ʻave kinautolu ʻo fakamoveteveteʻi kinautolu ʻi he feituʻu kehekehe ʻo e puleʻanga ko ia naʻa nau puleʻi ʻi he kuonga ko ia. ʻI he taimi naʻe fakahoko ai ʻe he ʻOtua ʻa e tautea ko eni ki he puleʻanga ʻe toko 10, naʻe sio mata ki ai ʻa e puleʻanga Siuta. Naʻa nau lau ʻi he ngaahi kikite ko ia ʻa e kau palōfita ʻo e kuonga ko ia. Naʻa nau fanongo talanoa pea mamata he niʻihi naʻa nau hola mai mei he puleʻanga ʻo e tokelau ki Siuta ʻi he tafaʻaki fakatonga ko ia e fonua ʻo e talaʻofa. Ka ko e meʻa pē naʻe hoko ki he puleʻanga Siuta, naʻe ʻikai ke nau ako pe te nau sio ki he meʻa naʻe hoko ki honau fanga tokoua mo honau fanga tuofāfine, ke tafoki ai honau loto mo ʻenau fakakaukau mei he tauhi ʻotua tamapua mo e ngaahi fai angahala kehekehe naʻa nau femoʻuekina ko ia ki ai. Naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo toe ʻomai kau palōfita ke lea fakatokanga ki he puleʻanga Siuta. Ka naʻe ʻikai pē te nau fanongo nautolu ki he kau palōfita ko eni. Ko ia ʻetau ako ko ia he ngaahi lēsoni naʻa tau situʻa mei ai. ʻI he taʻu 586 pe 87, kimuʻa pea ʻaloʻi ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe fakahoko ai ʻa e kikite mo e palōfisai ko ia naʻe talanoaʻi ʻe he kau palōfita, ʻa e tautea ko ia ʻe hoko ki he puleʻanga Siuta. ʻA ia naʻe hanga he puleʻanga Pāpilone ʻo ikunaʻi ʻa e puleʻanga ʻAsilia ʻi he taʻu 612 ko ia kimuʻa pea ʻaloʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea he taʻu 586, 587, naʻa nau haʻu ai ʻo fakaʻauha ʻa Selusalema. holoki ʻa e ʻākolo ko ia ʻa Selusalema, pea nau hanga ʻo tutu pea holoki ʻa e temipale ko ia naʻe langa ʻe he tuʻi ko ia ko Solomone. Pea nau fetuku ʻa e ngaahi nāunau fale ko ia ʻo e temipale ʻo ʻave ia ki Pāpilone. Pea ʻave pōpula pea mo e kau Siuta, pe ko e kāinga ko eni ki Pāpilone. Ka ʻi ai e talaʻofa ia naʻe fai ʻe Selemaia. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻe fakahoko eni kapau te nau vilitaki ai pē ʻi heʻenau tōʻonga moʻui ko ia naʻa nau fai fakaʻaho ko ia ʻe he kāinga ko eni. Ka naʻe toe ʻaloʻofa Sihova ʻo pehē, te mou nofo pōpula feʻunga mo e taʻu ʻe 70. Hili e taʻu ʻe 70, te mou toe foki mai, ʻe ʻoatu e faingamālie ke mou toe foki mai, ke langa hake ʻa e kolo ko ia, ʻiloa ko ia ko Selusalema, kae toe langa hake foki pea mo e temipale ko ia ʻo Solomone. Pea hangē ko e meʻa ko ē ʻoku hoko he hisitōlia folofola naʻa tau lave ki ai kimuʻa. Naʻe hanga leva ʻe he puleʻanga Mītia mo e puleʻanga Pēsia, ʻi he hingoa e tokotaha tuʻi ko ia ko Talaiasi, naʻa nau hanga ʻe nautolu ia ʻo ikunaʻi ʻa e puleʻanga Pāpilone, ʻo hangē ko e kikite naʻe fai ʻe he kau palōfita ko ia kimuʻa. Pea he taʻu 538 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi, naʻe lolotonga ko ia nofo pōpula ʻa e kau Siu ʻi he puleʻanga Pāpilone. Pea haʻu ko ia ʻa Talaiasi mo e puleʻanga Mītia mo Pēsia, ʻo nau hoko ko e puleʻanga toʻa ia ʻo e kuonga ko eni. Naʻe hanga ai ʻe he tokotaha ko eni ko Talaiasi ʻo fakangofuaʻi ʻa e kau Siu kotoa pē ʻoku nau loto fiemālie ke nau foki mai ki Selusalema, ke langa hake ʻa e kolo, kae ʻumaʻā foki ʻa e temipale, ke nau fai ʻa e meʻa ko ia. ʻI he taimi naʻe haʻu ai e fanongonongo ko eni mei he tuʻi ko eni ko Talaiasi, naʻe ʻikai ke pehē ke tuʻu fakavavevave ʻa e kau Siu ia ke fakavavevave tokua ki Selusalema ʻo hangē ko e talaʻofa kuo fai ʻe he tuʻi ko eni ke nau langa hake honau kolo. Tokolahi ʻo e kau Siu ia ʻi he taimi ko eni, naʻe fanauʻi kinautolu ia ʻi Pāpilone, ʻi he fonua ko eni naʻa nau nofo pōpula ki ai. Pea ko e tokolahi leva ʻo e kau Siu ia ko eni, kuo nau mali kinautolu ia, kuo ʻosi ʻi ai honau ngaahi fāmili, kuo ʻi ai ʻenau ngaahi pisinisi ʻi Pāpilone. Kuo nau ʻilo ʻe nautolu ia, pea kuo nau faingamālie heʻenau moʻui, ʻi heʻenau ngāueʻaki ko ia pea mahino kiate kinautolu ʻa e founga fakaʻekonōmika, mo e founga fakasōsiale, ko e fakapolitikale ko ia e moʻui naʻa nau tupu hake ʻi Pāpilone. Pea ngaahi ʻuhinga ko ia, pehē ʻe he folofola ia, ko e toko 50,000 pē nai naʻa nau foki mai ki Selusalema, pea mo e tangata ko ia ko Selupāpeli. ʻA ia ko Selupāpeli ia, ko e tokotaha ia ʻoku fakatotolo ʻa hono hako ʻi heʻene tohi ʻo Hoko, ki he hako ko ia e tuʻi ko Tēvita. Pea ʻikai ke ngata ai, pea toe haʻu mo e tangata ko Sōsiua, ko ha taulaʻeiki ia. Tau sio leva kuo haʻu ha taki fakapolitikale, pea toe ʻomai ʻe he ʻOtua ha taulaʻeiki ke taki fakalaumālie. Pea foki mai mo e toko 50,000 ko eni, ke nau haʻu tokua ki Selusalema, ke langa ʻa e ʻākolo, pea langa foki ʻa e temipale. Ko e taimi ko ia naʻa nau haʻu ai ko ia ki Selusalema, ke teuaki ʻa e ngāue lahi mo fakaofo ko eni. Ko e taimi leva ia naʻe hū mai ai, pea ʻomai ʻe Sihova ʻa e ongo tangata ʻe toko ua, ʻa Hakeai pea mo Sefanaia. ʻI he taʻu 520 BC ki he 518 BC, naʻe foki mai ai, ʻasi mai ai e ongo palōfita ko eni, ke fai ha fakatokanga mo ha fakamanatu ki he kau Siu. ʻA e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi e tangata ko eni ko Talaiasi ke fakamolū hono loto, ke loto lelei pea finangalo lelei, ke tukuange mai kinautolu, pea ʻoange ha ngofua ke nau haʻu. Pea ʻikai ngata he haʻu pē kakai ko eni, naʻe toe ʻoange he tuʻi ko eni mo e ngaahi koula mo e siliva, mo e koloa kehekehe, ke nau ngāueʻaki ki hono langa ko ia ʻo Selusalema mo e temipale. ʻI he taʻu 538 BC kuo nau fononga mai ko ia ki Selusalema. Aʻu eni ia ki he taʻu 520 kimuʻa ko ia ke ʻaloʻi ʻa Kalaisi, ʻoku teʻeki ai pē ke ʻosi ʻa e ngāue ia ko eni, ʻa ia naʻe fekauʻi ko ia ke nau ō mai ʻo langa. ʻAsi atu ʻi hoʻo kalafi, ko e temipale foki ko eni ʻa Solomone, ʻa ia naʻa tau maheni mo ia ʻi heʻetau talanoa ko ia ʻi he ngaahi lēsoni kimuʻa. ʻA ia naʻe fakaʻauha ko ia ʻe he puleʻanga Pāpilone ʻe Nepukanesa mo ʻene kau tau. ʻOku ʻomai ai tautolu ʻe he tohi ko ia ʻa Hakeai mo e tohi ʻa Sefanaia ki he foʻi fakakaukau mahuʻinga ko ia ʻoku pehē: Fakakaukau ki homou ngaahi ʻalunga. ʻOku toʻo e foʻi fehuʻi ko eni, pea mo e foʻi tefitoʻi fakakaukau ko eni, mei he fuʻu taʻu lahi ko ia he taʻu 538 ki he taʻu 520, 21, meimei ko e taʻu ia 16 pe 15 ʻi he vahaʻa taimi ko ia. ʻA ia naʻe ʻikai ke manatuʻi ʻe he kakai Siu ʻi he taimi ko ia naʻa nau foki mai ai ki Selusalema, ʻa e ʻuhinga ko ia pea mo e taumuʻa naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kinautolu ki Selusalema. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia. Pea tau lau ko ia ʻa e ngaahi veesi mei he tohi ko ia ʻa Hakeai, pea mo e tohi ʻa Sefanaia, te tau lava leva ʻo sio ki he ʻuhinga ko ia naʻe ʻomai ai ʻa e ongo palōfita ko eni ke na lea fakatokanga ki he kau Siu ʻo e taimi ko eni, naʻa nau haʻu ko ia mei heʻenau nofo pōpula, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻuhinga mo e taumuʻa ko ia naʻe totonu pe naʻa nau haʻu ai ko ia ki Selusalema. Pea te tau lava leva ke vahevahe ʻa e tohi ʻa Hakeai. Pea heʻetau talanoa ko ia ki he ngaahi vahe fā ko eni ʻo e tohi ʻa Hakeai, te tau lava ai ke tali ʻa e foʻi fehuʻi ko ia, pea toe fakamanatuʻi ki hotau loto ʻa e fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai he laukonga ko ia ʻo e uike ni, ke tau fakakaukau ki hotau ngaahi ʻaluʻanga. ʻOku vahevahe e tohi ʻa Hakeai ki he vahe lalahi ʻe fā. ʻUluaki, ko ha tukuakiʻi ʻoku fai ʻe Hakeai ki he kau Siu ko ia naʻe ʻomai ko ia ki Selusalema. Ko hono ua, ko ha ʻamanaki lelei, pe ko ha meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he palōfita ʻa ia naʻe fakafou mai mei he ʻOtua ke fakahoko ʻe he kakai. Ko hono tolu, ko ha fakaafe ʻa e ʻOtua ki hono kakai, pea ko hono fā, ko e fakafiefia, pe ko e kātoanga fakafiefia, ko e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei, ʻa ia te nau aʻusia ʻi he taimi ko ia te nau hanga ai ʻo vakaiʻi honau ngaahi ʻaluʻanga. Pea te tau lau leva ha ngaahi potufolofola, ʻo hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai, mei he tohi ʻa Hakeai. Veesi hono ua ʻoku pehē: ʻOku folofola ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau ʻo pehē, ʻOku lea ʻe he kakai ni, ʻOku heʻeki ke hoko ʻa e kuonga, ʻa e kuonga ke langa ai ʻa e fale ʻo Sihova. Pea naʻe toki hoko ʻa e folofola ʻa Sihova ʻia Hakeai ko e palōfita, ʻo pehē, Ko e kuonga koā eni kiate kimoutolu, ʻa kimoutolu ʻa e kakai, ke nonofo ʻi homou ngaahi fale kuo ʻaofi, Ka ʻe tuku siʻaki ʻa e fale ni. Taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē kakai ko eni ki Selusalema, naʻa nau ʻiloʻi pē ʻe nautolu ʻa e ʻuhinga naʻa nau ō mai ai. Taimi naʻa nau aʻu mai ko ē ki Selusalema, ngalo ia ʻiate kinautolu ʻa e ʻuhinga naʻa nau haʻu ai. Naʻe tafoki leva kinautolu ia ʻo feingaʻi ke nau langa honau ngaahi tuʻunga fakafāmili. Langa ngaahi fale lelei ke nau nofo ai. Feingaʻi ke ʻi ai ha ngāue ke maʻu ai ha moʻui, ke maʻu ai ha silini, koeʻuhi ko e moʻui fakaʻaho. Pea taimi ko ē naʻa nau tafoki ai ke nau tokangaʻi ʻa kinautolu mo honau ngaahi fāmili, naʻe ngalo leva ʻiate kinautolu ia ʻa e ʻOtua mo e ʻuhinga mo e taumuʻa naʻe ʻomai ai kinautolu ki Selusalema. Naʻe ʻuhinga hono ʻomai kinautolu ia ke nau hanga ʻo langa hake ʻa e fale ʻo e ʻOtua. Ka naʻe pehē ni e founga naʻa nau ngāueʻaki. Naʻa nau kamata pē nautolu ke langa ʻa e ngaahi feilaulauʻanga. Tokua ke fakahoko ai ʻa e feilaulau pongipongi mo e feilaulau ʻi he poʻuli ki he ʻOtua. Pea ʻosi pē ko ia ia, pea tafoki ʻa e tangata takitaha ki hono ngaahi ngāue pē ia ʻa kinautolu ke tokangaʻi honau ngaahi fāmili takitaha. Pea siʻaki ai ʻa e ngāue ko eni ʻo feʻunga mo e taʻu ʻe 12 ki he taʻu ʻe 15. ʻIkai toe tokanga ha taha ia ki he ngāue ko eni. Hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e ongo palōfita ko eni, ʻa Hakeai mo Sefanaia, ke fai ha lea fakatokanga ki he kakai ko eni. ʻI he taimi ko ia naʻe tō ai ko ia ʻa e Kōviti 19, naʻe hanga foki, naʻe tuʻutuʻuni e palōfita mo e kau taki e siasi ko eni ʻe tāpuni ʻa e ngaahi temipale kotoa pē ʻo e siasi ʻi māmani. Pea he taimi ko ē naʻe tāpuni ai ko ia e ngaahi temipale, naʻe fakaʻānaua ʻa e tokolahi. Naʻa nau fakaʻamua ke vave mai ha taimi ke fakaava e ngaahi temipale ko eni ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ko ia ʻi māmani ʻoku nau nofo ai. Pea naʻe fakakaukau mo tukupā mo taumuʻa ʻa e tokolahi, ko e mōmeniti ʻe ava ai e ngaahi temipale ko eni, te u ʻalu ki he temipale. Naʻe ʻi ai e ngaahi taumuʻa naʻe fokotuʻu fakafoʻituitui mo fakafāmili ʻe he tokolahi ʻi he taimi naʻe mapuni ai ko ia ʻa e temipale. Pea he taimi ko ia naʻe toe hanga ai ʻe he siasi ni ʻo kamata ke fakaʻatā mai, naʻe fakaʻatā fakataimi mai pē, naʻe tuʻunga naʻe fiemaʻu pē ke tau ʻalu tautolu ia ʻo ʻai haʻatau kiʻi ʻapoinimeni, pe kole ha kiʻi faingamālie, taʻofi ha kiʻi faingamālie ʻi he taimi mo e ʻaho te tau ʻalu atu ai ki he temipale. Pea tau ʻalu leva tautolu ki ai. Pea ʻi ai mo e taimi naʻe kiʻi fakaʻatā fakataimi mai pē. Pea aʻu mai ki he tuʻunga ʻo e taimi ʻaho ni, kuo fakaʻatā mai ke tau ʻalu ki he ngaahi temipale. ʻI ai e tokolahi ʻiate kitautolu, kau ai pē pea mo au, ʻi he taimi ko ē naʻe mapuni ai, naʻe ʻi ai e fakapapau mo e fuakava ʻi he loto, ko ʻene ava pē ko ʻeku ʻalu ia. Ko e fāmili ko ē ʻoʻoku, ko au pea mo Kaliola, ko e taha ʻema ngaahi taumuʻa ngāue tokua ke ma ʻalu ki he temipale ʻi he Tūsite ʻo e uike kotoa pē. Ko e taumuʻa ia. Ko hono ngāueʻi leva eni ʻoku pehē ni. ʻOku lahi ange ʻa e taimi ʻoku ʻalu ai hoku hoa ki he temipale ʻi he Tūsite, ʻi he taimi ko ē ʻoku ma ʻalu fakataha ai. Pea ʻoku hanga ʻe he tohi ko eni, heʻeku ako ko ē e tohi ʻa Hakeai mo e tohi ʻa Sefanaia, ʻoku ne hanga ʻo fakamanatuʻi kiate au, ki hoku loto, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e temipale ʻi heʻeku moʻui ko ia ʻaʻaku. ʻI he lea naʻe fai ko ia ʻe hotau palōfita ʻi he konifelenisi ko eni naʻe toki ʻosi ʻi ʻOkatopa. Naʻe pehē ʻe he palōfita, pea ʻoku ou tui te u lava pē ke u hanga ʻo ʻoatu ʻa e lea ko ia naʻe fai ʻe he palōfita. Heʻikai ke u ʻoatu, te u lau atu e foʻi lea, te u ʻoatu pē ʻa e tefito ko ia ʻo ʻene lea ʻi heʻetau konifelenisi lahi ko ia naʻe toki ʻosi. ʻA ia kapau te ke hanga ʻo, mahalo ʻoku sai ke u ʻoatu pē heʻeku telefoni, kapau te u lava ʻo ʻai hake ʻeku telefoni ke tau sio kotoa ki ai. ʻI he lea ko ia ʻi ʻOkatopa, ko e lea ena ko ē naʻe fai ko ē ʻe he palōfita ʻi heʻene lea fakaʻosi konifelenisi naʻe toki ʻosi ʻoku pehē, tokanga taha ki he temipale. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai ko ia ʻe Hakeai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai nai ha ngaahi meʻa ʻi hota ʻaluʻanga, ʻi hota hala fononga, ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ai kitaua mei he tāpuaki mahuʻinga ko ia ʻo e temipale, pe ʻikai? Kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa, ʻo hangē ko e fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe he palōfita, ke ne taʻofi kitaua, ʻoku fiemaʻu ia ke ta toe hanga ʻo vakaiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Tuku pē ke hoko atu pē ʻetau toe lau ha ngaahi veesi, pea mei he tohi ko ia ʻa Hakeai, ʻo fekauʻaki mo e fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. Hoko atu ʻi he veesi ko ia hono 5, ʻoku pehē ai: Pea ko ia ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, fakakaukau ki homou ngaahi ʻaluʻanga. Kuo lahi hoʻomou tūtuuʻi, kae siʻi ʻa e utu. ʻOku mou kai, ka ʻoku ʻikai te mou mākona. ʻOku mou inu, ka ʻoku ʻikai te mou fiu ʻi he inu. ʻOku mou fakakofuʻi ʻa kimoutolu, ka ʻoku ʻikai ha taha ʻoku māfana. Pea ko ia ʻoku maʻu totongi, ʻoku maʻu totongi ke ne ʻai ki ha katoanga. Hanga ʻe Hakeai ʻo tala mai kia koe pea mo au, ʻoku mahuʻinga nai kia koe mo au ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke mahuʻinga ʻi heʻeta moʻui? Pea ʻoku ta hanga ʻe taua ʻo ʻomai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke taʻengata, ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke tolonga, ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe kai ʻe he ane. ʻOku ta ʻomai taua e ngaahi meʻa ko ia ke fakamuʻomuʻa ʻi heʻeta moʻui. Ko e fehuʻi ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he tangata ko eni ʻi he kiʻi veesi naʻa ku lau atu. Ta kai pē ʻoku ʻikai ke ta fiu taua he kai. Ta inu pē ʻoku ta kei fieinua pē. ʻOku ʻi ai pē vala ʻoku ta tui he ʻaho ni, he faʻahitaʻu momoko ko eni, ʻoku ta kei mokosia pē kitaua ia. Ta kumi pē ki he silini, ka ʻoku hangē ʻoku ʻai pē ia ki ha katoanga. Ko e fehuʻi leva ʻoku ʻomai ko ē ʻe he palōfita. Hangē ko ia, naʻa ne toe fokotuʻu mai pē hili ʻene fakamatala ko eni ʻi he veesi 6, 7, naʻa ne toe pehē mai: ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, fakakaukau ki homou ngaahi ʻalunga. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻa e ʻOtua ia ki he langa ko eni ʻo e temipale ko eni ʻi Selusalema. Naʻe ʻuhinga pē ki he langa ʻo e fale. Naʻe toe ʻuhinga ia ke hanga ʻe he niʻihi ko eni pe ko e kakai ko eni ʻo toe fakatonutonu, vakavakaiʻi honau ngaahi ʻaluʻanga. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻe ʻosi ai ko ē ʻa e langa ko eni, ʻoku nau maʻu ʻa e totonu mo e ngofua ke nau hū atu ki he fale ko ia ʻo e ʻOtua, ke fakahoko ai ʻa e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava taʻengata ko ia ʻoku fakahoko pea mo e ʻOtua. Ko e māhina Tīsema eni. Pea ʻoku angamaheni ʻaki ʻe he mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ke ʻalu atu ʻa e tokotaha mo e fāmili kotoa pē ʻo sio ki he taki fakalotofonua, ʻo sio ki he pīsope, ke fai ha tali kiate ia ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau vahe hongofulu ko ia ʻoku tau foaki fakataʻu, mo ʻetau ngaahi foaki kehe ko ia ki he siasi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu atu ai ki he pīsope pea ne fai mai ʻa e foʻi fehuʻi ko ia. ʻOsi ko ia hono ʻomai ʻe he kalake ki he pīsope ʻa e tatau fakapaʻanga ko ia ʻa hoʻo foaki mei Sānuali ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ʻoku ke ʻalu atu ai ki he pīsope. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ʻoku ke vahe hongofulu kakato? Ko e ʻio mo e ʻikai, mo e tali ko ē ki he pīsope, ko e meʻa ia ʻa koe pea mo ho hoa mo e kiʻi fāmili. Ko hoʻo ʻio pē ʻau ia, ko e ʻosi ia, kuo ʻosi e pīsope ia. Kuo ʻio e pīsope ia. Pea kapau leva te ke ʻikai ki he pīsope, ʻoku hanga leva ʻe he taki fakalotofonua ko eni, ʻi heʻene fonu ko ia ʻi he ʻaloʻofa, ʻo ne ʻoatu e faingamālie kiate koe ʻi he ngaahi founga kehekehe. ʻOatu mo e kiʻi taimi, ko e meʻa ia ʻa e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e kī ko ia, ke ke lava ke vakaiʻi ai ho ʻaluʻanga, ke toe fakatonutonu. Ko e ʻuhinga ke ke maʻu ʻa e ngofua ko ia, ke ke ʻalu maʻu pē ki he fale ʻo e ʻEiki, ʻi he faingamālie ʻoku ke maʻu, ke fakahoko ai ʻa e ngaahi fuakava ʻoku ke fai pea mo ia, ke lava ke fakamāʻoniʻoniʻi ai ʻa hoʻo moʻui pea mo ho kiʻi fāmili. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ki he niʻihi ʻoku ʻikai ke nau ʻalu ki he pīsope ʻi he ʻosi ko ia e māhina ko Tīsema? Ko e meʻa leva ʻoku fai, ʻoku hanga leva ʻe he pīsope ia ʻo tali ʻa hoʻo vahe hongofulu. He ʻoku ʻikai foki te ke meʻa atu koe ki ai ʻo ʻoange ki ai ha tali. Pea neongo naʻa ke vahe hongofulu kakato koe mei Sānuali ki Tīsema, ka ʻikai te ke ʻalu ki ai. Pea kapau ʻoku ke fuʻu faingataʻaʻia ʻaupito, ʻikai ke ʻi ai hao taimi, telefoni pē koe ki ai, ʻoku ʻikai ke maumau ia. Talaange ki ai ʻoku ke vahe hongofulu kakato. Pea kapau leva heʻikai te ke ʻalu atu he ʻosi ko ia ʻa e taʻu, ko e tali ko ē ʻoku fai ʻe he pīsope kia koe, kae fai foki ʻene lipooti ʻaʻana ke ʻave ki he siteiki pe ʻave ki he siasi. Ko e tali pē taha te ne lava fai maʻau, ʻoku ʻikai te ke vahe hongofulu kakato. Pea kapau leva ʻoku tali ʻe he pīsope ʻoku ʻikai te ke vahe hongofulu kakato, ʻoku ʻikai te ke maʻu leva ʻe koe ia ʻa e totonu mo e ngofua ke ke ʻalu ʻo ngāueʻaki hoʻo lekomeni temipale, ke ke toe hū ki he temipale, kae ʻoua leva kuo tala atu ʻe he pīsope ke ke ʻalu ʻo fakaʻaongaʻi. Ko e founga ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he palōfita ko eni ko Hākeai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ne fokotuʻu mai, pea ʻoku totonu ko ē ke taʻekeʻi ʻe taua pea ta vakaiʻi he ʻaho takitaha. ʻOku fēfē nai ʻa hoku ngaahi ʻaluʻanga? Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi, pea veesi hono 8. ʻAlu hake ki he moʻunga, pea ʻomi ʻa e ʻakau, pea langa ʻa e fale, pea te u fiemālie ki ai. Pea ʻe fakaongoongoleleiʻi ai au, ʻoku pehē ʻe Sihova. Hoko atu ʻi he veesi hono 10. Ko ia kuo taʻofi ai ʻa e langi ʻi ʻolunga ʻiate kimoutolu mei he hahau, pea kuo taʻofi ʻa e fonua mei hono fua, pea naʻa ku ui ʻa e laʻaina ki he fonua, pea ki he ngaahi moʻunga, pea ki he uite, pea ki he uaine foʻou, pea ki he lolo, pea ki he meʻa ʻoku tupu hake mei he kelekele, pea ki he kakai, pea ki he fanga manu, pea ki he ngaahi ngoue kotoa pē ʻo e nima. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Hakeai, ko e meʻa ki hoʻomou taʻetokanga ki he meʻa ʻa e ʻOtua, ʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo taʻofi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mou holi ki ai, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mou fekumi ki ai. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakakakaʻi ʻa e funga e fonua. ʻIkai ke toe moʻui hoʻomou ngaahi ngoue ʻamoutolu ia. Kae ʻoua leva pē kuo mou foki mai ke langa hake ʻa hono fale. Ko e meʻa ia ko ē naʻe hoko ki he kakai ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻe fai ai e fakatokanga ko eni ʻa Hakeai pea mo Sefanaia, naʻe pehē foki ʻe Sefanaia ia, ʻoua naʻa mou hangē ko homou ngaahi kui mo homou fanga tamai ko ia ʻi muʻa, ʻa ia naʻa nau sītuʻa mei he lea ʻa e kau palōfita. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻave pōpula ai ko ē ʻa kinautolu. Pea ʻi he taimi naʻe fanongo ai e kakai ki he fakatokanga ko eni, naʻa nau tafoki mei he ngaahi ngāue ko ia ʻa kinautolu mo honau ngaahi fāmili, ka nau tokangaʻi ke langa ʻa e fale ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e fehuʻi leva ʻoku ʻomai ko ia ʻe he fakakaukau ʻo e veesi ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku muʻomuʻa ʻi hoʻo moʻui? ʻI he taimi ko ia naʻa ku mali ai ko ia mo e hoa, ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ma aleaʻi pea ma talanoaʻi, ko e hā ʻa e tuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻema nofo fakafāmili. Ko e meʻa ia naʻa ma aleaʻi ia. Naʻa ma loto taha leva pea ma palani mo fakakaukau taha, ʻe muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi ha toe meʻa ʻa e fāmili. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe ʻi ai e ngaahi fatongia kehekehe, naʻe fua ʻe au mo e hoa fakafoʻituitui ʻi hono siasi. Naʻe ngāueʻaki leva ʻa e ngaahi taimi ʻatā mei he ngāue, pe ko e vekeisini. Naʻe ngāueʻaki e ngaahi taimi kotoa ia ko ia ki he fatongia ko ia ʻo e taimi ko ia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he fatongia pe ʻe he ʻOtua, kuo pau leva ke toʻo ʻa e kiʻi taimi mei he ngāue ke fakahoko ʻaki ʻa e fatongia ko ia. Ke muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi ha toe meʻa ʻi he moʻui. ʻOku ou hanga ʻe au ʻo fakapapauʻi mo fakamoʻoniʻi ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi faingamālie ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā mai pe fakafaingofuaʻi, koeʻuhi ko hono fakamuʻomuʻa ia ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku hoko ia ʻi hoʻo moʻui ʻa koe. ʻI ai e tokolahi ʻiate kimoutolu kuo mou ʻosi hanga ʻo fakapapauʻi pe fakamoʻoniʻi ʻa e taimi ko ia ʻoku mou totongi totonu ai homou vahehongofulu. ʻOku fakamuʻomuʻa ia ko e ʻuluaki meʻa ʻoku toʻo pea mei ho vāhenga. ʻIkai ke ke ala koe ʻo toʻo ke totongi ʻaki ho ʻapi, pe ko e feituʻu ke nofo ai, pe ko e ngaahi moʻua kehe. ʻOku ke tomuʻa ʻe toʻo ia ʻe koe ke totongi ʻaki ʻa ho vahehongofulu ki he ʻEiki. Neongo e fusimoʻomo ʻa e ngaahi meʻa kehe, ka ko e fakamoʻoni eni ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi, ʻoku ke fakapapauʻi. Taimi ʻoku ke toʻo ai ʻa e meʻa ʻa e ʻEiki pea fakamuʻomuʻa ia, ʻoku lelei ʻa e toenga ʻo e meʻa kotoa pē. Hangē pē ʻoku ngāue lelei pē. Toe maʻu mai pē ngaahi meʻa ia mei he ngaahi feituʻu. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakavaivaiʻi e loto ʻo e niʻihi ʻoku ke moʻua ki ai. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakavaivaiʻi ha loto ha niʻihi ke nau ʻoatu ha tokoni fakaʻekonōmika kiate koe, pe fakapaʻanga. Koeʻuhi naʻa ke fakamuʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe Hakeai ʻi he ʻaho ni. Ke tau vakaiʻi muʻa ʻetau nofo fakafoʻituitui pe ʻetau nofo fakafāmili. Pe ko fē meʻa ko ia ʻoku totonu ke fakamuʻomuʻa. ʻOku ʻikai foki ke ʻuhinga eni ia ke houa ʻe 24 ʻetau fai ʻe tautolu ʻa e ngāue fakalotu mo hotau ngaahi fatongia, ʻikai. Ko e ʻuhinga ko eni, ke tau fakahoko hotau fatongia fakatauhi, ʻetau fatongia ko e tamai mo e husepāniti, ki hotau ngaahi uaifi mo ʻetau fānau mo hotau ngaahi fāmili. Ka tau manatuʻi ke ʻi ai ha taimi ʻi he ʻaho takitaha ke tau fakahoko ai hotau fatongia ko ia ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai foki ke pehē ke feʻunga e ʻū fatongia fakauōti ia mo e fakasiteiki ke fakafatongiaʻi kātoa kitautolu. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku uiuiʻi kinautolu ki he ngaahi fatongia ko ia. Ka ko koe mo au, ʻoku ʻi ai e fatongia mahuʻinga ʻoku ʻomai ʻe he siasi pea mo e ʻOtua ia ke ta hanga ʻo tokangaʻi. ʻA ia ko hota fatongia ko e lakanga fakatauhi. Mai ngaahi ʻa e fāmili ke ta hoko ko e tauhi sipi kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai e kakai fefine, ʻoku nau hoko lakanga tauhi ki he kakai fefine, ʻoku ʻi ai e kakai tangata ki he kakai tangata, pea ʻi ai mo e kakai tangata ki he ngaahi fāmili. Tau atu ki he ngaahi fāmili takitaha. Tautautefito ki he māhina ko eni ko Tīsema, ʻi ʻAmelika ni ʻoku momoko ʻaupito e ngaahi fonua ʻi ʻAmelika ni, ko e fehuʻi leva, fēfē ngaahi fāmili ʻoku tau hoko ko e lakanga tauhi kiate kinautolu. ʻOku tau fakapapauʻi ʻoku ngāue ʻenau hita ke māfana honau ngaahi fāmili, pe ko ʻenau hita vai ke māfana e vai ʻoku nau ngāueʻaki, fēfē ʻenau meʻatokoni, ʻoku lahi feʻunga pē ʻenau meʻatokoni ko e ʻuhinga ko e moʻui fakaʻaho e fāmili, fēfē nai e ngaahi fiemaʻu fakalaumālie, e ngaahi ouau totonu ke fakahoko ki he fānau, kae ʻumaʻā foki ʻa e husepāniti, ko e ngaahi fatongia ia ʻoku ʻomai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Kapau leva ʻoku mou hangē ko au ʻo lahilahi ange taimi ʻikai ke fetuʻutaki ki he ngaahi fāmili ko eni, ʻoku totonu ke tau ako ʻi he lēsoni ko eni ʻoku ʻomai ʻe Hakeai ko ia ʻi he ʻaho ni. Ke tau toe sio ki ha meʻa ke fakaleleiʻi ʻi he lakanga tauhi ko ia kuo ʻomai kiate koe pea mo au. Pea kapau ʻoku tau hoko ko e takimuʻa ʻi he ngaahi uooti ʻoku tau ngāue ai, ʻoku tau ako nai ʻa e tohi tuʻutuʻuni ke tau ʻiloʻi hotau fatongia, pea tau fakahoko totonu ʻa e fatongia ko ia, ko e ʻuhinga ke tāpuekina ai e moʻui ko ia ʻa e niʻihi pe ko e kulupu mo e kāingalotu ʻoku tau hoko ko e taki ko ia kiate kinautolu pe ʻikai. Ko e fakaafe ia ʻoku ʻomai ko ia ʻe he tohi ʻa Hakeai ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu ʻetau talanoa ko ia ʻi heʻetau lau e ngaahi veesi. Pea naʻe toki lea ʻa Hakeai ko e talafekau ʻa Sihova, pe ko e palōfita, ʻi he fekau ʻa Sihova ki he kakai ʻo pehē, ʻOku ou ʻiate kimoutolu, ʻoku pehē ʻe Sihova. Pea naʻe ueʻi ʻe Sihova e laumālie ʻo Selupēpeli, ko e foha ʻo Sialeteli, ko e pule ʻo Siuta, mo e laumālie ʻo Sōsiua, ko e foha ʻo Sosataki, ko e taulaʻeiki lahi, mo e laumālie he toenga kotoa pē ʻo e kakai. Pea naʻa nau haʻu ʻo ngāueʻi ʻa e fale ʻo Sihova ʻo e ngaahi kautau ko honau ʻOtua. Ko e taimi ko ia naʻe foki mai ai ʻa e kakai, pea nau fakahoko ko ia ʻa e ngāue ko ia naʻe ʻuhinga ai hono fakafoki mai kinautolu ki Selusalema, naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakafaingamālieʻi, pea ʻoange ʻa e tuʻumālie, naʻe toe fakafua ʻenau ngaahi ngoue, toe fakalahi mo ʻenau fanga monumanu, tapu ange pea mo ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga pē, naʻa nau foki mai ʻo fakamuʻomuʻa ʻa e meʻa ko ia naʻe totonu ke nau fakamuʻomuʻa ʻi heʻenau moʻui. Heʻikai ke u toe lau atu ʻa e toenga ko ia ʻo e vahe, ʻi he tohi ko ia ʻa Hakeai vahe ʻuluaki. Ko e taha foki e fehuʻi naʻe haʻu ki he ʻatamai ʻo e kakai, pe ʻe tatau nai ʻa e temipale ko eni ʻa hono nāunauʻia mo hono koloaʻia mo e temipale ko ia ʻa Solomone. Ko e tali ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki, ʻikai ke na tatau. Haʻu foki e kakai ko eni ʻoku nau siʻi masiva tokolahi, naʻa nau haʻu ko ia pē mei Pāpilone ko ē ki Selusalema. Ka naʻe pehē ko e meʻa naʻe mahino, fiemaʻu ke mahino kiate kinautolu, neongo he ʻikai ke tatau ʻa tuʻa ʻo e fōtunga mo e sīpinga ʻo e fale, ka te na tatau ʻi he founga ko eni. ʻE ʻi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea hangē ko e ngaahi temipale ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku tohiʻi ai e foʻi lea ko ia, ko e māʻoniʻoni ki he ʻOtua. ʻOku tohiʻi ia ʻi tuʻa ʻi he ngaahi temipale ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻikai ke u toe lau atu ʻa e ʻū konga ko eni, kuo ʻosi lau atu ʻe au. Ko e temipale eni ko ē ʻo Selupāpeli ko eni naʻe ʻosi ko ia hono langa ko eni ʻe he niʻihi ko ia naʻa nau foki mai ko ē ki Selusalema. Pea kapau te ke sio he ʻuluaki temipale ko ē naʻa ku fakahā atu ʻanenai, ko e temipale ko ē ʻo Solomone, ʻikai ke ʻi ai hano vāvā tatau ʻe taha. ʻOku ʻomai leva kitautolu ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua. ʻOku pehē, ʻe lava ke ngaohi kitautolu ʻe he ʻEiki ke tau māʻoniʻoni. Manatuʻi ko e foʻi tohi foki ʻoku tohiʻi ko ē ʻi tuʻa ʻi he ngaahi temipale ko ia ʻo e siasi, ko e māʻoniʻoni ki he ʻOtua. ʻOku ʻomai leva ʻe he tangata ko eni ko Sefanaia ia ʻa e ngaahi founga, mo e ngaahi ʻulungaanga, mo e ngaahi tōʻonga moʻui te tau lava ke fakahoko fakaʻaho, ke tau hoko ai kitautolu ko e kakai māʻoniʻoni. ʻIkai ko e kakai ʻoku haohaoa, ko e kakai ʻoku māʻoniʻoni. Pea lava leva ke tau ʻalu atu ki he fale ko ia ʻoku tohiʻi ai e foʻi lea ko eni ko e māʻoniʻoni ki he ʻOtua, ke fakahoko ai ha ngaahi fuakava, mo ha ngaahi palōmesi, mo ha ngaahi fakapapau. Pea hanga leva ʻe he ngaahi fuakava ko eni ʻo fakamavaheʻi kitautolu, ʻo ngaohi kitautolu ko e kakai mavahe. Ko e kakai ia ʻo e fuakava, ko e kakai ia ʻoku manavaʻofa ki ai ʻa e ʻOtua. ʻO kapau te tau nofo maʻu, pea tauhi ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. Pea te tau lau pē ha ngaahi veesi ʻe niʻihi mei he tohi ko ia ʻa Sefanaia, ke ne hanga fakaʻatalahi pea fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo ʻikai ke ngata ʻi hono langa ʻo e ngaahi temipale, kae ngaohi ha kakai ke nau māʻoniʻoni feʻunga, ke nau ʻalu atu ki he ngaahi fale ko eni, ke fakahoko ai e ngaahi fuakava pea mo e ʻOtua. Pea te tau ʻalu leva ki he tohi ko ia ʻa Sefanaia, pea te u lau mei he vahe hono 3. Te u toʻo ha veesi mei he vahe hono 3 ʻe he tohi ko ia ʻa Sākalaia, fakamolemole, Sākalaia vahe 3, ʻi he veesi ko ia hono 3 ʻoku pehē: Ka ko eni naʻe kofu ʻaki ʻa Sōsiua ʻa e ngaahi kofu fakalielia ʻi heʻene tuʻu he ʻao ʻo e ʻāngelo. Pea naʻe lea kiate kinautolu naʻe tutuʻu ʻi hono ʻao ʻo pehē, Vete meiate ia ʻa e ngaahi kofu fakalielia. Pea naʻa ne pehē kiate ia, Vakai, kuo u pule ke mole atu meiate koe ʻa hoʻo ngaahi hia, pea te u totongi mo fakakofu koe ʻaki ʻa e kofu foʻou. ʻI he tohi ko ia ʻa Sefanaia ʻoku ʻi ai e ngaahi vīsone ai ʻe valu naʻe sio ki ai ʻa Sefanaia. Ko e taha eni ʻo e ngaahi meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sefanaia. Naʻa ne sio ko Sōsiua ko e taulaʻeiki ia ʻoku ʻuli hono kofu. Ko e fakafofongaʻi ia ʻo e tuʻunga naʻe ʻi ai fakalaumālie, naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko eni ʻi he taimi ko eni ʻo ʻetau talanoa ko eni ʻi he folofola, taʻu 520, 518, 512 kimuʻa pea ʻaloʻi ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Pea toe sio leva ʻa Sefanaia ia, kuo toʻo pe vete ange ʻa e pulupulu ko eni pe ko e kofu ko eni ʻoku tui ko ia ʻe Sefanaia, naʻe sio ia kuo toʻo ʻe Sōsiua, ka ne ʻai ʻa e ngaahi kofu foʻou kiate ia. Pea hoko atu e veesi hono 3. Pea ne u pehē, Tuku ke nau ʻai ki hono ʻulu ʻa e pale fakasanisani. Pea ko ia naʻa nau ʻai ha pale fakasanisani ki hono ʻulu, pea naʻe ʻai mo e ngaahi kofu kiate ia, pea naʻe tuʻu ofi ai ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova. Ko e fakasanisani ko eni, liliu mei he lea fakapilitānia ko e maita. Ko e maita ko ha tatā ʻoku ʻai ʻi he ʻulu. ʻOku hanga ʻe he veesi ko eni ʻo fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e teunga ko ia ʻoku tau tui ʻi heʻetau hū atu ko ia ki he fale ʻo e ʻEiki. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻamanaki ke maʻu ʻa hono ʻenitaumēniti, ʻoku ne meʻa atu ia ki he fale tapu ʻo e ʻEiki, pea fufulu ia, pea toʻo ʻa e kofu ko ia ʻoku ʻuli, makatuʻunga ʻi he fakalelei naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e founga ia ʻoku lava ke fakamaʻa ai ʻa e ʻuli ko ia hotau ngaahi kofu, ʻi he fakalelei mo e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea taimi ʻoku ke meʻa atu ai koe ia ki he fale tapu ʻo e ʻEiki, pea fufulu koe, pea fakamaʻa koe, pea fakakofu ʻaki koe ʻa e kofu ia ʻoku maʻa, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangata ko eni palōfita ko Sefanaia. Pea ʻai pea mo e teunga ia kia koe. Pea hoko e teunga ko ia ko e fakamanatu ʻa e ngaahi fuakava ko ia naʻa ke fai pea mo e ʻOtua ʻi hono fale tapu. Pea lea e ngaahi fuakava ko eni, ke fuakava ke ke talangofua ki he lao ʻo e feilaulau. Ke ke talangofua ki he ngaahi fekau ʻo e ʻEiki. Ke ke talangofua ki he lao ʻo e angamaʻa. Ke ke moʻui ʻaki ʻa e lao ʻo e fakatapuʻi. Ke ke fakatapuʻi ho taimi, ho talēniti, ho koloa mo hoʻo moʻui ʻo ka fiemaʻu ki hono langa hake ʻa e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi fuakava ʻoku ke fai, ke fuakava ai te ke lotu ki he ʻOtua ʻi he pongipongi mo e efiafi, mo e faingamālie kotoa pē ʻoku maʻu. Pea ʻoku ʻomai ʻa e teunga ʻoku ke tui mo e ngaahi fakaʻilonga ke ne fakamanatuʻi ki ho ʻatamai mo ho loto ʻa e ngaahi fuakava ko ia naʻa ke fai pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sefanaia ʻi he ngaahi veesi naʻa tau ʻave ki ai. Pea ne fakamanatuʻi leva kia koe pea mo au, ʻoku ke hoko koe ko e tangata mo e fefine ʻoku makehe. He kuo ke fai ʻe koe ʻa e fefuakavaʻaki ko eni pea mo e ʻOtua. Ko e fehuʻi leva ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he ʻaho ni. Ko hoʻo hū pē koe ki he fale ʻo e ʻOtua, pea ke fakahoko e ngaahi meʻa ko ia, ko hono ngataʻanga ia ʻo e meʻa ʻoku fiemaʻu meiate koe, kuo ke māʻoniʻoni feʻunga koe, pe ʻoku toe ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua pē meiate koe. ʻI heʻetau sio ko ē ki he tohi ʻa Sefanaia, te u lau atu mei he ngaahi veesi pea mei he vahe hono 7. Pea te u toʻo mo ha ngaahi veesi mei he vahe hono 8, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ko ē ki he tefitoʻi fakakaukau ʻoku tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he fakalelei naʻa ne fai, ʻi he huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau hoko ʻo māʻoniʻoni. ʻI he veesi ko ē vahe hono 7, veesi hono 5 ʻoku pehē: Lea ki he kakai kotoa pē ʻo e fonua, pea mo e taulaʻeiki ʻo pehē: He kuo mou fai ʻa hoʻomou ʻaukai mo hoʻomou tangi mamahi ʻi hono nima pea mo hono fitu ʻo e māhina, ʻi he taʻu ko eni ʻe 70. ʻIo, ko hoʻomou ʻaukai naʻe momoi fai ia kiate au. Taha ia e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe he kāinga ko eni, naʻa nau ʻaukai mo lotu ki he ʻEiki, fakaʻanaua ke nau foki. Ko e taha ia e meʻa te tau fai ʻe koe pea mo au, tau fai tuʻo taha ʻi he māhina kotoa pē, ʻi he Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina, ko ʻetau lotu mo ʻetau ʻaukai. Ko e founga ia ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ke tokoniʻi ʻa koe pea mo au, ke ta toe māʻoniʻoni ange, ke ta toe vāofi ange ai pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he founga ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e tokolahi ia ʻoku nau taumuʻa nautolu ke nau ʻaukai ʻi he Sāpate kotoa pē ʻo e māhina takitaha. ʻOku ou ʻiloʻi ʻa e kakai pehē, ʻoku kau ai hoku hoa ʻoku ʻi he taumuʻa ko ia, ko e ʻaukai ʻi he Sāpate kotoa pē. Ko e taha ia e ngaahi founga ʻoku ʻomai kia koe pea mo au ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻaki kitaua. Te u toe hoko atu he ngaahi founga kehe ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au. Veesi hono 9 ʻoku pehē: ʻOku folofola ʻa Sihova ʻo e kau tau ʻo pehē: Fai ke totonu ʻa e fakamaau. Fai ke totonu ʻa e fakamaau. Ko e fakamaau foki ia ʻoku tokotaha pē ʻoku ne fai fakamaau, ko e ʻOtua pē ia taha. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻi hoʻo hoko ko ia ko e tamai, pe ʻo hoko ko ia ko e husepāniti, ʻi he ongo fatongia ʻe ua ko ia, ʻoku ke hoko ai koe ko e fai fakamaau. Te ke lava ke fai fakamaau ki hoʻo fānau, ʻa koe ko e tamai, pea mo koe ko e faʻē. Pe te ke lava ke hoko ko e fai fakamaau ki ho hoa pe ko e hoa kiate koe. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he ʻEiki ia kia koe pea mo au, ke ta fakamaau totonu. ʻOku hoko e pīsope ʻi heʻene tuʻunga ko e pīsope ʻi he uōti, ko e fakamaau ia ki ʻIsileli. Ko ia ʻoku ne hoko e fakamaau ki he kāingalotu. ʻOku fiemaʻu leva heʻetau aʻu ki he tuʻunga ko ia, ka hoko ha meʻa pehē, ke tau hoko ʻo fakaʻaongaʻi e mafai mo e mālohi mo e totonu ko ia, ko e fakaʻamu mo e fiemaʻu ke tau fakamaau totonu. ʻOua te tau fakamaau taʻetotonu. He ko e taimi pē te tau fakamaau taʻetotonu ai, kuo mahuʻi atu pea mole atu ʻa e Laumālie ia pea mo koe, pea meiate koe, pea mo au. Pea hoko atu e lau veesi. Pea feʻofaʻaki mo manavaʻofa ʻa e tangata takitaha ki hono kāinga. Ko e meʻa ʻe taha te tau lava fai fakaʻaho ke tau māʻoniʻoni ai ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻa e tefitoʻi fakakaukau hono ua. ʻA e meʻa ko e ʻofa mo e manavaʻofa. ʻOku hanga ʻe he ongo ko ia ʻo ngaohi koe pea mo au ke ta fai ha ngāue. ʻA ia ko e ngāue ko ia ʻoku ta meimei fakahoko heʻeta maʻu ʻa e ongo ko ia, ko ʻeta tokoniʻi ha niʻihi kehe. Heʻetau haʻu ko ia pe heʻetau haʻu mei he fonua motuʻa pea tau tukuʻau mai pea tau haʻu ki he ngaahi fonua muli, pea lava leva he taimi lahi ke maʻu ʻa e ngaahi meʻa ʻi hotau nima. Pea lava lelei ʻo tokangaʻi hotau ngaahi fāmili ʻi ʻapi. Pea toe pē. Ko e founga ia te tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻaki ʻetau ngaahi koloa. Ke tau toe māʻoniʻoni ange, ko ʻetau feʻofaʻaki ʻiate kitautolu, pea tau fetokoniʻaki ʻiate kitautolu. ʻI he taimi ko ia naʻa ku hoko ai ko e pīsope, naʻe lahi foki ʻa e fiemaʻu ʻa e kāingalotu, ʻikai ke ngata pē ʻi he uooti ko ia naʻa ku pīsope ki ai, ka ko e siteiki ko ia naʻa ku kau ko ē ki ai. Pea naʻe ʻi ai leva e fokotuʻu fakakaukau. Ko e fokotuʻu fakakaukau ko eni ʻi he kau pīsope ʻo e taimi ko eni, ke mau hanga muʻa ʻo saveaʻi ʻa e kāingalotu ko ia ʻi homau ngaahi uooti takitaha. ʻO saveaʻi ʻa e ngaahi ngāue fakatekinikale ko ia ʻoku nau poto ai. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ko ʻenau ngāue ia ʻoku maʻu ai ʻenau moʻui. Hangē ko eni. Naʻe vakaiʻi pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau poto ʻi he ngāue fakamekēniki, ko e ngāue fakaʻuhila, ko e tokangaʻi ko ia ʻo e ngaahi hita ʻo e ngaahi ʻapi, ʻikai ke ngata he hita māfana, ka e ngaahi hita vai. Niʻihi ʻoku nau poto ʻi he ngāue fakapalama, ngaahi ʻaisi, ko e ngaahi mīsini fufulu ipu, ko e ngaahi mīsini fō, mīsini fakamōmoa, ko e ngaohi ʻo e ngaahi matapā, aʻu ki he langa ʻo e ngaahi fale, hono monomono ʻo e ngaahi fale, aʻu ki he drywall ʻoku ngāueʻaki, niʻihi ʻoku nau poto hono fai e ngāue ko ia. Aʻu ki he ngaahi ngāue fakakomipiuta, ki he ngaahi ngāue fakatauʻapi, mo e ngaahi ngāue kehekehe. Aʻu ki he tafaʻaki fakalao. Pea he taimi ko ē naʻe fekumi ai pea fakatotoloʻi ha kakai Tonga ʻoku nau mataotao ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni, ʻi he ngaahi uooti takitaha. Naʻe kamata leva ke hā mai e foʻi fakatātā ia ʻi he siteiki ko ia naʻa mau kau ki ai. Kuo ʻosi ʻi ai e kakai Tonga ia ʻi he fonua ni. Kuo lau taʻu ʻetau ʻi muli ni, kuo nau poto ʻi he ngaahi ngāue ko eni. Pea naʻe hiki leva honau ngaahi hingoa. Hiki mo e ngāue ʻoku nau fai mo nau poto ai. Hiki mo honau fika telefoni, mo honau tuʻasila, mo e uooti, mo e pīsope ko ia ʻoku haʻu mei ai e tokotaha ko eni. Pea naʻe anga peheni leva e fakakaukau naʻe fokotuʻu. Ko e taimi pē ʻe haʻu ai ha taha ʻi he uooti, ko e fiemaʻu tokoni ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni. Kapau leva ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e tangata pe ko e fefine ko ia ʻi he uooti ko ia ʻoʻoku, ʻoku ou tā leva au ki he pīsope ko ia ʻoku ʻi ai e tokotaha ko ia. Pea ʻosi mahino leva ki he pīsope ko ia, ʻe haʻu ia mo e tama ko ia ʻo fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻi he uooti ʻoʻoku. Kapau leva ʻoku ʻikai ke lava ʻe he mēmipa ʻo kumi mai ʻa e nāunau ko ē ke fai ʻaki e ngāue, ʻoku fakatau mai leva ia ʻe he siasi ʻi he paʻanga ʻaukai. Pea haʻu leva e tangata mo e fefine ko eni ʻo fakahoko e ngāue ko eni, ʻo taʻetotongi ʻa e ngāue ʻoku ne fai, ko e ʻuhinga ko ʻene ngāue tokoni ia, pe ko ʻene foaki ia hono talēniti, pea mo hono taimi, ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ko e fakakaukau, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha silini masiva e kāinga Tonga. Ko e hā e meʻa te tau totongi ai ha pālangi ke haʻu ʻo fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Ka hili ko ia kuo ʻi ai e niʻihi naʻa nau ʻosi fai e fuakava ko eni. Naʻa nau fai nautolu e fuakava ko eni pea mo e ʻOtua. Ko e founga te nau toe māʻoniʻoni ange ai, ko ʻenau feʻofaʻaki mo fetokoniʻaki, foaki honau talēniti mo honau poto, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ko eni, ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Tautautefito ki he kau uitou mo e tamai mate, pea mo e faʻē mate. Naʻe fai ki ai ʻa e sio fakalūkufua ko eni. Kapau naʻe ngāue eni ʻi he taʻu ʻe 8 pe 12 kuo ʻosi, huanoa ai e ʻaho ni, kuo fele mo e tamaiki kehekehe ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Te nau lava ke ngāueʻaki honau talēniti. He kuo ʻosi mahino ki he niʻihi ko eni ʻa e fuakava naʻa nau fai pea mo e ʻOtua ʻi hono fale tapu. ʻOsi mahino lelei kia nautolu. Ko e founga eni te nau lava ai ke fakamāʻoniʻoniʻi ai kinautolu, ʻo hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻa e fakakaukau hono ua ʻi he ʻaho ni. Toe hoko atu e lau ko ia ngaahi meʻa te tau lava ke fai ʻo pehē: Pea ʻoua naʻa fakamālohiʻi ʻa e fefine kuo mate hono unoho, pe ko e tamai mate, pe ko e muli, pe ko e masiva, pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taha te ne fai fakakākā ʻi hono loto ki hono kāinga. Tala mai ʻe Sefanaia he ʻaho ni, tau tokangaʻi muʻa ʻa e kau uitou, ʻa e tamai mate mo e faʻē mate, ʻa kinautolu ʻoku nau muli pea aʻu nofo mai ʻi hotau haohaoa. ʻIkai ko e lotu moʻoni ia, ko ʻetau tokoniʻi ʻa kinautolu ʻa e kau uitou ʻi he ngaahi uooti kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai e kau uitou ai. Tala mai leva ʻe Sefanaia he ʻaho ni, kapau ʻoku ke loto moʻoni ke ke hoko ʻo māʻoniʻoni, ke finangalo lelei mai ʻOtua ki hoʻo ngaahi ngāue ʻoku fai, tau tokoniʻi muʻa ʻa e niʻihi ko eni. Tau sio ʻi he ngaahi polokalama kehekehe ʻoku fokotuʻu ʻe he ngaahi kulupu kehekehe ke tokoniʻi ʻaki ʻa e fānau tupu ʻi Tonga ʻoku nau ʻi he kulupu ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ke totongi ʻaki ʻenau ako. Tau fakamālō ki he niʻihi ko ia, ko hono ʻuhinga ko ʻenau fokotuʻu fakakaukau ke maʻu ha sēniti ke tokoniʻi ai ha niʻihi pehē. Ko e fatongia ko ia, ko e ngafa ko ia, ʻoku ʻomai ia kia koe pea mo au ʻa e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Tautautefito kiate kinautolu ko ia kuo nau hū ki he fale ʻo e ʻEiki, pea fakahoko ai ʻa e ngaahi fuakava ʻi hono ʻao, ʻi hono fale. Te tau foaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau lava ke fai, ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. He ko e founga ia te tau toe lelei ange ai, ko e founga ia te tau toe māʻoniʻoni ange ai, ʻo hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻa e fakakaukau hono ua. ʻI he tefitoʻi fakakaukau hono tolu, ko e talanoa ia mo e kikite ʻo fekauʻaki pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua mo Sīsū Kalaisi he taimi ko ia ʻe fanauʻi ia ʻi he vahevaheʻanga ʻo taimi, pea ne fakahoko hono ngafa mo hono fatongia mo e misiona naʻe ʻomai ai ia ki he moʻui ko eni. Heʻikai ke u toe lave au ki he ʻū vahe ko ia, te ke toki lau pē ia ʻe koe, fekauʻaki mo ʻene haʻu ko ia ʻi he ʻasi, ʻo hangē ko ia ko ʻene hā ʻi he Fuakava Foʻou. Heʻikai ke u toe lave au ki ai. Ko e fakamāʻopoʻopo te u ʻoatu ʻe au ʻi he fakaʻosi ko ia ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo e ongo palōfita ko eni. Kuo ʻosi ʻi ai ha ngaahi temipale lahi ʻoku langa ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻi māmani. ʻOku ʻi ai e temipale ʻi Tonga, ʻoku ʻi ai e temipale ʻi Nuʻusila, ʻoku ʻi ai e temipale ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai e temipale ʻi Pilitānia, ʻoku ʻi ai e temipale ʻi ʻAmelika ni, ko ʻIutā ni, fele ʻa e temipale ai. Pea naʻe ʻuhinga naʻe langa ai e ngaahi fale ko eni. Pea ʻomai leva mo e faingamālie kia koe pea mo au ke fakamāʻoniʻoniʻi pea fakafeʻungaʻi ʻeta moʻui, ke ta maʻu ha faingamālie ke ta ʻalu ki he fale ko eni ʻo fakahoko ʻa e ngaahi ouau taʻengata ʻi he fale ko eni. Pea fai mo e ngaahi fuakava ki he ʻOtua. Te ta ngāueʻaki ʻa hota taimi, taimi kotoa pē ʻoku faingamālie, ʻa hota poto, poto fakaʻatamai, poto fakangāue, taukei fakangāue. Te ta ngāueʻaki ʻeta ngaahi koloa, ʻeta meʻalele, ʻeta silini, hota fale, ko ʻeta pisinisi, ko e hā pē ngaahi meʻa ko ia ʻoku ta maʻu, ke langaʻaki hono puleʻanga ʻi he ngaahi founga naʻa tau talanoa ko ia ki ai, ko hono tokoniʻi ʻa e paea mo e masiva, ʻa e tamai mate mo e faʻē mate, ʻa kinautolu kuo mole atu honau ngaahi ʻofaʻanga, ʻo tatau pē ki he tangata pe ko e fefine, ʻa kinautolu kuo nau nofo tukuhāusia ʻi hotau haʻohaʻonga. Pea tau fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻa ko eni ke tokoniʻi pea tāpuakiʻi ʻaki ʻenau moʻui. Pea taimi te tau fakahoko ai e ngāue ko ia, ʻoku māʻoniʻoni ʻa hotau ngaahi ʻaluʻanga, ʻoku matafi atu pea matoʻo atu ʻa e ngaahi ʻuli ko ia ʻi heʻetau moʻui. ʻO hangē ko e ngaahi siosio ko ia ʻi he ngaahi vaka ʻoku ngāueʻaki ʻe he niʻihi ko ia ʻi motu, ke toe fakatuai ai ʻa e lele ʻa e vaka pea mole mo e penisini. Pea he taimi ko ia ʻoku toho ʻuta ai e fanga kiʻi vaka ko eni, pea vau ai ʻa e siosio ko eni, toe foki e vaka ʻo toe lele oma, pea toe malu mo e penisini, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tatūsia e fononga ʻa e vaka ko eni ʻi he ngaahi siosio ʻo e moʻui ʻo e tahi. ʻOku pehē tofu pē ʻa e meʻa ʻe hoko kia koe pea mo au. ʻI he taimi te ta fakaʻaongaʻi ai e ngaahi koloa ʻuli ʻo e moʻui ko eni ke fakahoko ʻaki ʻa hono finangalo, ko e meʻa leva ʻe hoko kia koe pea mo au, ʻe toe lelei ange hota vā pea mo e ʻOtua. ʻE toe vāofi ange ʻeta fetuʻutaki. He ko hono ʻuhinga ʻoku ta māʻoniʻoni feʻunga ke fakaafeʻi mai ʻene ʻaloʻofa mo ʻene meesi, ʻene manavaʻofa, ke fai tāpuekina ai ʻeta moʻui fakaʻaho ʻi hota fatongia ko e tamai mo e husepāniti. Ko e fakaʻamu ia ʻoku ʻomai ko ia ʻi heʻetau lēsoni ko ia mo e laukonga ʻo e ʻaho ni kia koe pea mo au. Pea he taimi te ta fakahoko ai ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku tau talanoa ko ia ki ai, tau lava leva ke tau hoko hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻa e lēsoni, ke tau māʻoniʻoni ʻi he ʻEiki. Ko e founga ia, ko e hala ia, ko e ngaahi meʻa ia te tau fakahoko ke tau māʻoniʻoni ai ki he ʻEiki. Ko e kole ki he ʻOtua ke ne tāpuekina ʻa kimoutolu ʻaki e ngaahi koloa, Ko e ʻuhinga ke tau fakahoko ʻa ʻene finangalo mo ʻene fakaʻamu ke tau tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Pea ke tau manatuʻi ʻa e ngaahi feilaulau mo e ngaahi fuakava ʻoku tau fai ʻi he taimi ʻoku tau hū ai ki he fale ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e kakai makehe ʻa kitautolu. Pea ʻoku ʻekeʻi ʻa e meʻa lahi kia koe pea mo au ʻi he tuʻunga ʻoku ta ʻi ai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.